bien-aimés dans le Seigneur, alors que le voile de la nuit s'étend sur le monde visible, une autre réalité, un autre royaume s'éveille dans l'invisible. La Sainte Écriture enseigne que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Comme le révèle l'apôtre Paul dans son épître aux Éphésiens, cette lutte est un combat spirituel, une bataille pour notre paix, notre foi et notre repos. La nuit, moment où nos corps sont vulnérables et nos esprits au repos, est souvent le terrain de prédilection de l'ennemi pour semer le trouble, l'angoisse et la peur. Il rôde cherchant qui dévorait murmurant des mensonges dans le silence de nos chambres. Mais oh, quelle glorieuse nouvelle, nous ne sommes pas seuls dans ce combat. Nous ne sommes pas abandonnés à nos propres forces. Le Dieu Tout-Puissant, le Créateur des cieux et de la terre, l'Éternel des armées, est notre refuge et notre forteresse. Le psalmiste, dans une sublime déclaration de confiance, nous offre la clé de notre sécurité nocturne. Dans le psaume 91, il est écrit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Quelle image puissante et tendre, l'image d'un aigle majestueux couvrant ses petits, les protégeant de la tempête et des prédateurs. Ce soir, nous sommes invités à nous blottir par la foi sous ses ailes divines, à nous cacher dans le secret de sa présence, là où aucune force maléfique ne peut nous atteindre. C'est avec cette certitude inébranlable et cette image réconfortante gravée dans nos cœurs que nous nous approchons humblement du trône de la grâce pour nous unir dans la prière. Père éternel Dieu très haut, nous nous présentons devant toi ce soir, non pas en notre propre nom, mais au nom glorieux et tout-puissant de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ. Nous élevons nos voix pour t'adorer, pour exalter ta majesté qui remplit les cieux et la terre. Qui est comme toi, Seigneur? Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu sièges sur un trône de lumière inaccessible. Et pourtant, dans ton infinie miséricorde, tu inclines tes regards vers nous. Tu es le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga, avant que les montagnes ne soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde de toute éternité et pour toute éternité. Tu es Dieu. Nous louons ta sagesse insondable qui a conçu l'univers dans une harmonie parfaite. Nous louons ta puissance inégalée qui a appelé à l'existence ce qui n'existait pas. Nous te louons pour ta sainteté, une pureté si éclatante qu'aucun péché ne peut subsister en ta présence. Nous bénissons ton nom. Je suis celui qui suis le Dieu immuable, fidèle à tes promesses hier, aujourd'hui et éternellement. Nous te louons, toi, le gardien d'Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort.
Alors que nous nous préparons au repos, nous trouvons notre réconfort dans le fait que tu veilles. Tu es notre berger, et nous ne manquerons de rien. Tu es notre rocher, notre fondation solide au milieu des tempêtes de la vie et des assauts de la nuit. Nous t'adorons, ô Père, pour ton amour, infini, un amour si grand, que tu as donné ton Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Nous te louons, Jésus, Fils de Dieu, notre Sauveur et notre Rédempteur. Tu as quitté la gloire du ciel. Tu t'es fait chair. Tu as marché parmi nous plein de grâce et de vérité. Tu as vaincu le péché et la mort sur la croix du calvaire. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Par ton sang, nous sommes rachetés et purifiés. Tu as désarmé les dominations et les autorités, et tu les as livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Nous te louons, Esprit Saint, notre consolateur, notre guide, notre force. Tu habites en nous. Tu nous scelles pour le jour de la rédemption. C'est toi qui nous révèles les profondeurs de Dieu et qui nous donne la force de tenir ferme dans le combat spirituel. Ce soir, nous nous joignons au cœur des anges et des saints pour proclamer « Sainte, Sainte, Sainte est l'Éternel des armées ». Toute la terre est pleine de sa gloire. Seigneur, dans la lumière de ta sainteté, nous reconnaissons notre indignité et nos faiblesses. Nous nous humilions devant ta face et nous confessons nos péchés. Pardonne-nous, Père, pour les moments où nous avons oublié que le combat est spirituel. Pardonne-nous d'avoir essayé de lutter avec nos propres forces, avec la colère, l'amertume ou la peur, au lieu de nous revêtir de ton armure divine. Pardonne-nous pour les fois où le doute a envahi nos cœurs, où nous avons prêté l'oreille aux mensonges de l'ennemi, plutôt qu'à la vérité de ta parole. Nous avons laissé l'anxiété pour le lendemain, voler la paix que tu nous offres pour aujourd'hui. Nous avons permis aux soucis de ce monde de nous distraire de notre communion avec toi. Pardonne notre incrédulité, notre manque de prière, notre négligence à méditer tes Écritures. Pardonne les portes que nous avons peut-être involontairement ouvertes à l'ennemi par nos paroles, nos pensées ou nos actions. Nous confessons notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons nous protéger nous-mêmes. Nous confessons notre peur qui nie ta souveraineté et ta protection. Lave-nous, purifie-nous par le sang précieux de l'agneau. Crée en nous un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en nous un esprit bien disposé. Ne nous rejette pas loin de ta face. Ne nous retire pas ton Esprit Saint. Rende-nous la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté nous soutienne. Nous nous repentons de toute forme d'idolâtrie, de tout ce que nous avons placé avant toi dans nos vies. Nous voulons être entièrement à toi des vases purs et sanctifiés pour ton usage. Nous nous dépouillons de notre propre justice et nous nous revêtons de la justice de Christ. Nous venons à toi non pas comme des gens parfaits, mais comme des enfants pardonnés,
qui se savent aimer et accepter en Jésus. Père de toute grâce, notre cœur déborde de reconnaissance pour tes innombrables bienfaits. Merci pour le souffle de vie que tu nous as accordé tout au long de cette journée. Merci pour ta protection visible et invisible pour les dangers auxquels tu nous as permis d'échapper, pour les pièges de l'ennemi que tu as déjoués sans même que nous en ayons conscience. Merci pour la nourriture sur notre table pour le toit, au-dessus de notre tête pour la famille et les amis qui nous entourent. Merci pour les épreuves que tu as permises, car nous savons qu'elles concourent à notre bien, qu'elles forgent notre caractère et approfondissent notre foi en toi. Nous te remercions pour ta parole, qui est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Elle est notre ancre, notre boussole, notre source de vérité dans un monde de mensonges. Merci pour le don de la prière, ce privilège extraordinaire de pouvoir communiquer directement avec le Roi de l'univers. Merci Seigneur Jésus pour le don de ton sang qui nous couvre, nous protège et nous justifie. Merci pour la victoire que tu as remportée pour nous à Golgotha. Merci Saint-Esprit pour ta présence constante en nous, pour tes murmures de réconfort, pour ta conviction de péché et pour ta puissance qui nous rend capables de vivre une vie qui te plaît. Nous te remercions pour la promesse de ce repos sous tes ailes. Ce n'est pas une simple poésie, mais une vérité spirituelle profonde et puissante. Merci parce que ce soir, nous pouvons déposer nos fardeaux à tes pieds, sachant que tu prends soin de nous. Nous choisissons de nous souvenir de ta fidélité, passée des nombreuses fois où tu nous as secourus, protégés et délivrés. Et parce que tu as été fidèle, hier nous avons confiance que tu le seras encore ce soir et pour toujours. Notre reconnaissance n'est pas conditionnée par nos circonstances, mais elle est fondée sur qui tu es un Dieu bon, aimant et fidèle. Et maintenant, Père Céleste, nous entrons dans le cœur de notre supplication, nous appuyant sur le thème que tu as mis sur notre cœur. Nous te demandons, au nom puissant de Jésus, de nous cacher sous tes ailes durant ce combat invisible de la nuit. Nous prenons au mot ta promesse du psaume 91. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Nous nous plaçons délibérément par un acte de foi sous cet abri divin. Nous nous imaginons comme des oisillons fragiles blottis contre le cœur chaud et protecteurs de notre Dieu. Que tes ailes, Seigneur, soient notre bouclier et notre cuirasse. Qu'elles forment une barrière infranchissable entre nous et les forces des ténèbres. Nous prions contre toute forme d'attaque nocturne. Nous lions au nom de Jésus tout esprit de peur qui cherche à tourmenter nos nuits. Nous refusons les cauchemars, les visions terrifiantes, les rêves angoissants, envoyés par l'ennemi pour nous voler notre paix et notre force. Nous te demandons de nous donner un sommeil doux, paisible et réparateur. Un sommeil comme celui que tu donnes à tes bien-aimés. Dans l'invisible Seigneur, nous savons que la bataille fait rage. Des flèches sont décochées contre nos familles, contre notre santé, contre nos finances, contre notre destinée en toi. C'est pourquoi
nous nous cachons en toi. Que toute flèche enflammée du malin, comme le dit ta parole, aux Éphésiens chapitre 6, soit éteinte par le bouclier de la foi, alors que nous demeurons en toi. Qu'elle ne puisse même pas atteindre notre conscience pendant notre sommeil. Nous demandons une protection spécifique sur notre esprit, notre âme et notre corps. Protège nos pensées, Seigneur. Garde notre subconscient de toute infiltration maléfique. Que nos pensées, même dans le sommeil, soient pures et centrées sur toi. Que nos rêves soient divins, qu'ils soient des canaux de révélation, d'encouragement et de direction prophétique de ta part. Parle-nous dans le secret de la nuit, comme tu as parlé à Samuel, à Joseph et à Daniel. Protège notre âme, nos émotions. Nous lions tout esprit d'oppression, de tristesse, de dépression qui voudrait s'installer durant la nuit. Que la joie de l'Éternel soit notre force même pendant notre repos. Protège notre corps physique de toute maladie, de toute douleur, de toute attaque qui viserait à affaiblir notre temple. Nous sommes le temple du Saint-Esprit et nous interdisons à toute force étrangère de toucher ce qui t'appartient. Nous te demandons de déployer tes saints anges autour de nos lits, autour de nos maisons. Qu'ils montent la garde des guerriers célestes puissants, en force, obéissant à la voix de ta parole. Qu'ils campent autour de nous, comme tu l'as promis, dans le psaume 34, et qu'ils nous arrachent au danger. Que nos maisons soient des sanctuaires de ta présence, des zones de paix où l'ennemi n'a aucun droit d'entrer. Nous te prions, ô Dieu, de nous rendre invisibles à l'ennemi, comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, dont les yeux étaient empêchés de reconnaître Jésus. Nous prions que les yeux des esprits méchants soient aveuglés et qu'ils soient incapables de nous localiser. Cache-nous dans la blessure de ton côté, Jésus, dans le refuge de tes plaies. Enveloppe-nous dans le manteau de ta présence. Que l'atmosphère de nos chambres soit si saturée de ta sainteté et de ta gloire que nulle ténèbre ne puisse y subsister. Dissipe toute atmosphère lourde, toute présence angoissante par la puissance de ton esprit. Nous prions pour que ce refuge, sous tes ailes, ne soit pas seulement une protection passive, mais aussi un lieu de communion et d'intimité avec toi dans le silence de la nuit. Révèle-nous ton amour d'une manière nouvelle et profonde. Réconforte nos cœurs, guéris nos blessures intérieures pendant que nous dormons. Fais ce travail de restauration que toi seul peux accomplir dans les profondeurs de notre être. Force de cette assurance, nous nous levons maintenant dans la foi et nous proclamons ta vérité sur nos vies et sur cette nuit. Nous déclarons, au nom de Jésus, que nous ne craindrons ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous déclarons que parce que nous avons fait de l'Éternel notre refuge du Très-Haut, notre retraite, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente. Bien-aimés dans le Seigneur, alors que le voile de la nuit s'étend sur le monde visible,
une autre réalité, un autre royaume s'éveille dans l'invisible. La Sainte Écriture enseigne que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Comme le révèle l'apôtre Paul dans son épître aux Éphésiens, cette lutte est un combat spirituel, une bataille pour notre paix, notre foi et notre repos. La nuit, moment où nos corps sont vulnérables et nos esprits au repos, est souvent le terrain de prédilection de l'ennemi pour semer le trouble, l'angoisse et la peur. Il rôde cherchant qui dévorait murmurant des mensonges dans le silence de nos chambres. Mais oh, quelle glorieuse nouvelle, nous ne sommes pas seuls dans ce combat. Nous ne sommes pas abandonnés à nos propres forces. Le Dieu Tout-Puissant, le Créateur des cieux et de la terre, l'Éternel des armées, est notre refuge et notre forteresse. Le psalmiste, dans une sublime déclaration de confiance, nous offre la clé de notre sécurité nocturne. Dans le psaume 91, il est écrit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Quelle image puissante et tendre, l'image d'un aigle majestueux couvrant ses petits, les protégeant de la tempête et des prédateurs. Ce soir, nous sommes invités à nous blottir par la foi sous ses ailes divines, à nous cacher dans le secret de sa présence, là où aucune force maléfique ne peut nous atteindre. C'est avec cette certitude inébranlable et cette image réconfortante gravée dans nos cœurs que nous nous approchons humblement du trône de la grâce pour nous unir dans la prière. Père éternel Dieu très haut, nous nous présentons devant toi ce soir, non pas en notre propre nom, mais au nom glorieux et tout-puissant de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ. Nous élevons nos voix pour t'adorer, pour exalter ta majesté qui remplit les cieux et la terre. Qui est comme toi, Seigneur? Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu sièges sur un trône de lumière inaccessible. Et pourtant, dans ton infinie miséricorde, tu inclines tes regards vers nous. Tu es le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga, avant que les montagnes ne soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde de toute éternité et pour toute éternité. Tu es Dieu. Nous louons ta sagesse insondable qui a conçu l'univers dans une harmonie parfaite. Nous louons ta puissance inégalée qui a appelé à l'existence ce qui n'existait pas. Nous te louons pour ta sainteté, une pureté si éclatante qu'aucun péché ne peut subsister en ta présence. Nous bénissons ton nom. Je suis celui qui suis le Dieu immuable, fidèle à tes promesses hier, aujourd'hui et éternellement. Nous te louons, toi, le gardien d'Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Alors que nous nous préparons au repos, nous trouvons notre réconfort dans le fait que tu veilles.
Tu es notre berger, et nous ne manquerons de rien. Tu es notre rocher, notre fondation solide au milieu des tempêtes de la vie et des assauts de la nuit. Nous t'adorons, ô Père, pour ton amour, infini, un amour si grand, que tu as donné ton Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Nous te louons, Jésus, Fils de Dieu, notre Sauveur et notre Rédempteur. Tu as quitté la gloire du ciel. Tu t'es fait chair. Tu as marché parmi nous plein de grâce et de vérité. Tu as vaincu le péché et la mort sur la croix du calvaire. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Par ton sang, nous sommes rachetés et purifiés. Tu as désarmé les dominations et les autorités, et tu les as livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Nous te louons, Esprit Saint, notre consolateur, notre guide, notre force. Tu habites en nous, tu nous scelles pour le jour de la rédemption. C'est toi qui nous révèles les profondeurs de Dieu et qui nous donne la force de tenir ferme dans le combat spirituel. Ce soir, nous nous joignons au cœur des anges et des saints pour proclamer « Sainte, Sainte, Sainte est l'Éternel des armées ». Toute la terre est pleine de sa gloire. Seigneur, dans la lumière de ta sainteté, nous reconnaissons notre indignité et nos faiblesses. Nous nous humilions devant ta face et nous confessons nos péchés. Pardonne-nous, Père, pour les moments où nous avons oublié que le combat est spirituel. Pardonne-nous d'avoir essayé de lutter avec nos propres forces, avec la colère, l'amertume ou la peur, au lieu de nous revêtir de ton armure divine. Pardonne-nous pour les fois où le doute a envahi nos cœurs, où nous avons prêté l'oreille aux mensonges de l'ennemi, plutôt qu'à la vérité de ta parole. Nous avons laissé l'anxiété pour le lendemain, voler la paix que tu nous offres pour aujourd'hui. Nous avons permis aux soucis de ce monde de nous distraire de notre communion avec toi. Pardonne notre incrédulité, notre manque de prière, notre négligence à méditer tes Écritures. Pardonne les portes que nous avons peut-être involontairement ouvertes à l'ennemi par nos paroles, nos pensées ou nos actions. Nous confessons notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons nous protéger nous-mêmes. Nous confessons notre peur qui nie ta souveraineté et ta protection. Lave-nous, purifie-nous par le sang précieux de l'agneau. Crée en nous un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en nous un esprit bien disposé. Ne nous rejette pas loin de ta face. Ne nous retire pas ton Esprit Saint. Rende-nous la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté nous soutienne. Nous nous repentons de toute forme d'idolâtrie, de tout ce que nous avons placé avant toi dans nos vies. Nous voulons être entièrement à toi des vases purs et sanctifiés pour ton usage. Nous nous dépouillons de notre propre justice et nous nous revêtons de la justice de Christ. Nous venons à toi non pas comme des gens parfaits, mais comme des enfants pardonnés, qui se savent aimer et accepter en Jésus. Père de toute grâce,
notre cœur déborde de reconnaissance pour tes innombrables bienfaits. Merci pour le souffle de vie que tu nous as accordé tout au long de cette journée. Merci pour ta protection visible et invisible pour les dangers auxquels tu nous as permis d'échapper, pour les pièges de l'ennemi que tu as déjoués, sans même que nous en ayons conscience. Merci pour la nourriture sur notre table, pour le toit, au-dessus de notre tête, pour la famille et les amis qui nous entourent. Merci pour les épreuves que tu as permises, car nous savons qu'elles concourent à notre bien, qu'elles forgent notre caractère et approfondissent notre foi en toi. Nous te remercions pour ta parole, qui est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Elle est notre ancre, notre boussole, notre source de vérité dans un monde de mensonges. Merci pour le don de la prière, ce privilège extraordinaire de pouvoir communiquer directement avec le Roi de l'univers. Merci Seigneur Jésus pour le don de ton sang qui nous couvre, nous protège et nous justifie. Merci pour la victoire que tu as remportée pour nous à Golgotha. Merci Saint-Esprit pour ta présence constante en nous, pour tes murmures de réconfort, pour ta conviction de péché et pour ta puissance qui nous rend capables de vivre une vie qui te plaît. Nous te remercions pour la promesse de ce repos sous tes ailes. Ce n'est pas une simple poésie, mais une vérité spirituelle profonde et puissante. Merci parce que ce soir nous pouvons déposer nos fardeaux à tes pieds, sachant que tu prends soin de nous. Nous choisissons de nous souvenir de ta fidélité, passée des nombreuses fois où tu nous as secourus, protégés et délivrés. Et parce que tu as été fidèle, hier nous avons confiance que tu le seras encore ce soir et pour toujours. Notre reconnaissance n'est pas conditionnée par nos circonstances, mais elle est fondée sur qui tu es, un Dieu bon, aimant et fidèle. Et maintenant, Père Céleste, nous entrons dans le cœur de notre supplication, nous appuyant sur le thème que tu as mis sur notre cœur. Nous te demandons, au nom puissant de Jésus, de nous cacher sous tes ailes durant ce combat invisible de la nuit. Nous prenons au mot ta promesse du psaume 91. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Nous nous plaçons délibérément par un acte de foi sous cet abri divin. Nous nous imaginons comme des oisillons fragiles blottis contre le cœur chaud et protecteurs de notre Dieu. Que tes ailes, Seigneur, soient notre bouclier et notre cuirasse. Qu'elles forment une barrière infranchissable entre nous et les forces des ténèbres. Nous prions contre toute forme d'attaque nocturne. Nous lions au nom de Jésus tout esprit de peur qui cherche à tourmenter nos nuits. Nous refusons les cauchemars, les visions terrifiantes, les rêves angoissants, envoyés par l'ennemi pour nous voler notre paix et notre force. Nous te demandons de nous donner un sommeil doux, paisible et réparateur. Un sommeil comme celui que tu donnes à tes bien-aimés. Dans l'invisible Seigneur, nous savons que la bataille fait rage. Des flèches sont décochées contre nos familles, contre notre santé, contre nos finances, contre notre destinée en toi. C'est pourquoi nous nous cachons en toi.
Que toute flèche enflammée du malin, comme le dit ta parole, aux Éphésiens chapitre 6, soit éteinte par le bouclier de la foi, alors que nous demeurons en toi. Qu'elle ne puisse même pas atteindre notre conscience pendant notre sommeil. Nous demandons une protection spécifique sur notre esprit, notre âme et notre corps. Protège nos pensées, Seigneur. Garde notre subconscient de toute infiltration maléfique. Que nos pensées, même dans le sommeil, soient pures et centrées sur toi. Que nos rêves soient divins, qu'ils soient des canaux de révélation, d'encouragement et de direction prophétique de ta part. Parle-nous dans le secret de la nuit, comme tu as parlé à Samuel, à Joseph et à Daniel. Protège notre âme, nos émotions. Nous lions tout esprit d'oppression, de tristesse, de dépression qui voudrait s'installer durant la nuit. Que la joie de l'Éternel soit notre force même pendant notre repos. Protège notre corps physique de toute maladie, de toute douleur, de toute attaque qui viserait à affaiblir notre temple. Nous sommes le temple du Saint-Esprit et nous interdisons à toute force étrangère de toucher ce qui t'appartient. Nous te demandons de déployer tes saints anges autour de nos lits, autour de nos maisons. Qu'ils montent la garde des guerriers célestes puissants, en force, obéissant à la voix de ta parole. Qu'ils campent autour de nous, comme tu l'as promis, dans le psaume 34, et qu'ils nous arrachent au danger. Que nos maisons soient des sanctuaires de ta présence, des zones de paix où l'ennemi n'a aucun droit d'entrer. Nous te prions, ô Dieu, de nous rendre invisibles à l'ennemi, comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, dont les yeux étaient empêchés de reconnaître Jésus. Nous prions que les yeux des esprits méchants soient aveuglés et qu'ils soient incapables de nous localiser. Cache-nous dans la blessure de ton côté, Jésus, dans le refuge de tes plaies. Enveloppe-nous dans le manteau de ta présence. Que l'atmosphère de nos chambres soit si saturée de ta sainteté et de ta gloire que nulle ténèbre ne puisse y subsister. Dissipe toute atmosphère lourde, toute présence angoissante par la puissance de ton esprit. Nous prions pour que ce refuge, sous tes ailes, ne soit pas seulement une protection passive, mais aussi un lieu de communion et d'intimité avec toi dans le silence de la nuit. Révèle-nous ton amour d'une manière nouvelle et profonde. Réconforte nos cœurs, guéris nos blessures intérieures pendant que nous dormons. Fais ce travail de restauration que toi seul peux accomplir dans les profondeurs de notre être. Force de cette assurance, nous nous levons maintenant dans la foi et nous proclamons ta vérité sur nos vies et sur cette nuit. Nous déclarons, au nom de Jésus, que nous ne craindrons ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous déclarons que parce que nous avons fait de l'Éternel notre refuge du Très-Haut, notre retraite, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente. Bien-aimés dans le Seigneur, alors que le voile de la nuit s'étend sur le monde visible, une autre réalité,
un autre royaume s'éveille dans l'invisible. La Sainte Écriture enseigne que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Comme le révèle l'apôtre Paul dans son épître aux Éphésiens, cette lutte est un combat spirituel, une bataille pour notre paix, notre foi et notre repos. La nuit, moment où nos corps sont vulnérables et nos esprits au repos, est souvent le terrain de prédilection de l'ennemi pour semer le trouble, l'angoisse et la peur. Il rôde cherchant qui dévorait murmurant des mensonges dans le silence de nos chambres. Mais oh, quelle glorieuse nouvelle, nous ne sommes pas seuls dans ce combat. Nous ne sommes pas abandonnés à nos propres forces. Le Dieu Tout-Puissant, le Créateur des cieux et de la terre, l'Éternel des armées, est notre refuge et notre forteresse. Le psalmiste, dans une sublime déclaration de confiance, nous offre la clé de notre sécurité nocturne. Dans le psaume 91, il est écrit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Quelle image puissante et tendre, l'image d'un aigle majestueux couvrant ses petits, les protégeant de la tempête et des prédateurs. Ce soir, nous sommes invités à nous blottir par la foi sous ses ailes divines, à nous cacher dans le secret de sa présence, là où aucune force maléfique ne peut nous atteindre. C'est avec cette certitude inébranlable et cette image réconfortante gravée dans nos cœurs que nous nous approchons humblement du trône de la grâce pour nous unir dans la prière. Père éternel Dieu très haut, nous nous présentons devant toi ce soir, non pas en notre propre nom, mais au nom glorieux et tout-puissant de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ. Nous élevons nos voix pour t'adorer, pour exalter ta majesté qui remplit les cieux et la terre. Qui est comme toi, Seigneur? Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu sièges sur un trône de lumière inaccessible. Et pourtant, dans ton infinie miséricorde, tu inclines tes regards vers nous. Tu es le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga, avant que les montagnes ne soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde de toute éternité et pour toute éternité. Tu es Dieu. Nous louons ta sagesse insondable qui a conçu l'univers dans une harmonie parfaite. Nous louons ta puissance inégalée qui a appelé à l'existence ce qui n'existait pas. Nous te louons pour ta sainteté, une pureté si éclatante qu'aucun péché ne peut subsister en ta présence. Nous bénissons ton nom. Je suis celui qui suis le Dieu immuable, fidèle à tes promesses hier, aujourd'hui et éternellement. Nous te louons, toi, le gardien d'Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Alors que nous nous préparons au repos, nous trouvons notre réconfort dans le fait que tu veilles. Tu es
notre berger, et nous ne manquerons de rien. Tu es notre rocher, notre fondation solide au milieu des tempêtes de la vie et des assauts de la nuit. Nous t'adorons, ô Père, pour ton amour, infini, un amour si grand, que tu as donné ton Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Nous te louons, Jésus, Fils de Dieu, notre Sauveur et notre Rédempteur. Tu as quitté la gloire du ciel. Tu t'es fait chair. Tu as marché parmi nous plein de grâce et de vérité. Tu as vaincu le péché et la mort sur la croix du calvaire. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Par ton sang, nous sommes rachetés et purifiés. Tu as désarmé les dominations et les autorités, et tu les as livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Nous te louons, Esprit Saint, notre consolateur, notre guide, notre force. Tu habites en nous, tu nous scelles pour le jour de la rédemption. C'est toi qui nous révèles les profondeurs de Dieu et qui nous donne la force de tenir ferme dans le combat spirituel. Ce soir, nous nous joignons au cœur des anges et des saints pour proclamer « Sainte, Sainte, Sainte est l'Éternel des armées ». Toute la terre est pleine de sa gloire. Seigneur, dans la lumière de ta sainteté, nous reconnaissons notre indignité et nos faiblesses. Nous nous humilions devant ta face et nous confessons nos péchés. Pardonne-nous, Père, pour les moments où nous avons oublié que le combat est spirituel. Pardonne-nous d'avoir essayé de lutter avec nos propres forces, avec la colère, l'amertume ou la peur, au lieu de nous revêtir de ton armure divine. Pardonne-nous pour les fois où le doute a envahi nos cœurs, où nous avons prêté l'oreille aux mensonges de l'ennemi, plutôt qu'à la vérité de ta parole. Nous avons laissé l'anxiété pour le lendemain, voler la paix que tu nous offres pour aujourd'hui. Nous avons permis aux soucis de ce monde de nous distraire de notre communion avec toi. Pardonne notre incrédulité, notre manque de prière, notre négligence à méditer tes Écritures. Pardonne les portes que nous avons peut-être involontairement ouvertes à l'ennemi par nos paroles, nos pensées ou nos actions. Nous confessons notre orgueil qui nous fait croire que nous pouvons nous protéger nous-mêmes. Nous confessons notre peur qui nie ta souveraineté et ta protection. Lave-nous, purifie-nous par le sang précieux de l'agneau. Crée en nous un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en nous un esprit bien disposé. Ne nous rejette pas loin de ta face. Ne nous retire pas ton Esprit Saint. Rende-nous la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté nous soutienne. Nous nous repentons de toute forme d'idolâtrie, de tout ce que nous avons placé avant toi dans nos vies. Nous voulons être entièrement à toi des vases purs et sanctifiés pour ton usage. Nous nous dépouillons de notre propre justice et nous nous revêtons de la justice de Christ. Nous venons à toi non pas comme des gens parfaits, mais comme des enfants pardonnés, qui se savent aimer et accepter en Jésus. Père de toute grâce, notre cœur déborde de reconnaissance
pour tes innombrables bienfaits. Merci pour le souffle de vie que tu nous as accordé tout au long de cette journée. Merci pour ta protection visible et invisible pour les dangers auxquels tu nous as permis d'échapper, pour les pièges de l'ennemi que tu as déjoués, sans même que nous en ayons conscience. Merci pour la nourriture sur notre table pour le toit, au-dessus de notre tête pour la famille et les amis qui nous entourent. Merci pour les épreuves que tu as permises, car nous savons qu'elles concourent à notre bien, qu'elles forgent notre caractère et approfondissent notre foi en toi. Nous te remercions pour ta parole, qui est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Elle est notre ancre, notre boussole, notre source de vérité dans un monde de mensonges. Merci pour le don de la prière, ce privilège extraordinaire de pouvoir communiquer directement avec le Roi de l'univers. Merci Seigneur Jésus pour le don de ton sang qui nous couvre, nous protège et nous justifie. Merci pour la victoire que tu as remportée pour nous à Golgotha. Merci Saint-Esprit pour ta présence constante en nous, pour tes murmures de réconfort, pour ta conviction de péché et pour ta puissance qui nous rend capables de vivre une vie qui te plaît. Nous te remercions pour la promesse de ce repos sous tes ailes. Ce n'est pas une simple poésie, mais une vérité spirituelle profonde et puissante. Merci parce que ce soir nous pouvons déposer nos fardeaux à tes pieds, sachant que tu prends soin de nous. Nous choisissons de nous souvenir de ta fidélité, passée des nombreuses fois où tu nous as secourus, protégés et délivrés. Et parce que tu as été fidèle, hier nous avons confiance que tu le seras encore ce soir et pour toujours. Notre reconnaissance n'est pas conditionnée par nos circonstances, mais elle est fondée sur qui tu es un Dieu bon, aimant et fidèle. Et maintenant, Père Céleste, nous entrons dans le cœur de notre supplication, nous appuyant sur le thème que tu as mis sur notre cœur. Nous te demandons, au nom puissant de Jésus, de nous cacher sous tes ailes durant ce combat invisible de la nuit. Nous prenons au mot ta promesse du psaume 91. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Nous nous plaçons délibérément par un acte de foi sous cet abri divin. Nous nous imaginons comme des oisillons fragiles blottis contre le cœur chaud et protecteurs de notre Dieu. Que tes ailes, Seigneur, soient notre bouclier et notre cuirasse. Qu'elles forment une barrière infranchissable entre nous et les forces des ténèbres. Nous prions contre toute forme d'attaque nocturne. Nous lions au nom de Jésus tout esprit de peur qui cherche à tourmenter nos nuits. Nous refusons les cauchemars, les visions terrifiantes, les rêves angoissants, envoyés par l'ennemi pour nous voler notre paix et notre force. Nous te demandons de nous donner un sommeil doux, paisible et réparateur. Un sommeil comme celui que tu donnes à tes bien-aimés. Dans l'invisible Seigneur, nous savons que la bataille fait rage. Des flèches sont décochées contre nos familles, contre notre santé, contre nos finances, contre notre destinée en toi. C'est pourquoi nous nous cachons en toi. Que toute flèche enflammée du malin, comme le dit ta parole,
aux Éphésiens chapitre 6, soit éteinte par le bouclier de la foi, alors que nous demeurons en toi. Qu'elle ne puisse même pas atteindre notre conscience pendant notre sommeil. Nous demandons une protection spécifique sur notre esprit, notre âme et notre corps. Protège nos pensées, Seigneur. Garde notre subconscient de toute infiltration maléfique. Que nos pensées, même dans le sommeil, soient pures et centrées sur toi. Que nos rêves soient divins, qu'ils soient des canaux de révélation, d'encouragement et de direction prophétique de ta part. Parle-nous dans le secret de la nuit, comme tu as parlé à Samuel, à Joseph et à Daniel. Protège notre âme, nos émotions. Nous lions tout esprit d'oppression, de tristesse, de dépression qui voudrait s'installer durant la nuit. Que la joie de l'Éternel soit notre force même pendant notre repos. Protège notre corps physique de toute maladie, de toute douleur, de toute attaque qui viserait à affaiblir notre temple. Nous sommes le temple du Saint-Esprit et nous interdisons à toute force étrangère de toucher ce qui t'appartient. Nous te demandons de déployer tes saints anges autour de nos lits, autour de nos maisons. Qu'ils montent la garde des guerriers célestes puissants, en force, obéissant à la voix de ta parole. Qu'ils campent autour de nous, comme tu l'as promis, dans le psaume 34, et qu'ils nous arrachent au danger. Que nos maisons soient des sanctuaires de ta présence, des zones de paix où l'ennemi n'a aucun droit d'entrer. Nous te prions, ô Dieu, de nous rendre invisibles à l'ennemi, comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, dont les yeux étaient empêchés de reconnaître Jésus. Nous prions que les yeux des esprits méchants soient aveuglés et qu'ils soient incapables de nous localiser. Cache-nous dans la blessure de ton côté, Jésus, dans le refuge de tes plaies. Enveloppe-nous dans le manteau de ta présence. Que l'atmosphère de nos chambres soit si saturée de ta sainteté et de ta gloire que nulle ténèbre ne puisse y subsister. Dissipe toute atmosphère lourde, toute présence angoissante par la puissance de ton esprit. Nous prions pour que ce refuge, sous tes ailes, ne soit pas seulement une protection passive, mais aussi un lieu de communion et d'intimité avec toi dans le silence de la nuit. Révèle-nous ton amour d'une manière nouvelle et profonde. Réconforte nos cœurs, guéris nos blessures intérieures pendant que nous dormons. Fais ce travail de restauration que toi seul peux accomplir dans les profondeurs de notre être. Force de cette assurance, nous nous levons maintenant dans la foi et nous proclamons ta vérité sur nos vies et sur cette nuit. Nous déclarons, au nom de Jésus, que nous ne craindrons ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Nous déclarons que parce que nous avons fait de l'Éternel notre refuge du Très-Haut, notre retraite, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente.